Oke, kita balik lagi nih di Virus Motovlog. Oke, kali ini aku tadi berhenti bentar buat nyeting GoPro-nya. Ini motor pinjem ya, bukan baru. Jadi ini dia karbu yang limited edition, nggak limited sih, special edition. Udah langsung aja. Kayak knalpotnya tuh udah. Aku harap pandangannya pas ya. Hah? Patah. Kok bisa ada ninja yang tiba-tiba gitu kan. Jadi ceritanya tuh ini kan punya kawan aku. Jadi dia jarang make motor ini gitu. Kemarin dia minta nge-reviewin, cuma aku nggak sempet. Terus baru-baru ini aku coba tanya ke dia. Aku bilang aku mau review motor dia. Ya udah, dia bolehin. Tapi motor aku sama dia ya. Jadi ini bukan minjem sih, kayak ya barter, cek motor. Lampu merah. Aku harap suaranya pas. Aku harap suara aku dengar, soalnya ini knalpotnya gede banget. Oh iya, knalpotnya itu SC Project. Ya, knalpotnya itu SC Project. Gak tahu tipe apa, tapi ini gede banget suaranya. Pendek kali sih, cuman karena silencer itu lebar gitu lubangnya kan, menurut aku, jadi kayak suaranya itu plong. Ya hari ini lagi libur. Mumpung libur ya, coba kita review aja. Review ini adalah salah satu konten yang biasa aku pakai di YouTube channel. Alhamdulillah sekarang udah berlanjut lagi. Tapi ada satu konten lagi yang bakal aku tambahin nanti. Selain review motor, aku bakal nambahin video pure sound. Jadi gimana ya, aku cuman bawa motornya, tapi aku fokuskan ke suaranya aja gitu. Jadi kalian cuma dengar suara motornya aja. Oh, ada Ninja juga tuh. Itu kan Ninja FI yang barusan lewat kan. Yang aku pakai itu Ninja Karbu. Ninja Karbu ya memang motor yang lama. Tahun berapa ya? 2011, 2010, 2008 itu udah ada. Jadi walaupun udah lama, tapi karena dia karbu ya, kata orang-orang itu performanya lebih mumpuni daripada yang baru. Kawasaki kan dia udah
nyuntik mati motor ini. Soalnya Kawasaki kan udah ngeluarin yang terbaru, Ninja yang full injeksi, nggak pakai karbu lagi kan. Selain performa, katanya itu suaranya lebih gahar daripada yang injeksi. Suara Ninja karbu ini lebih gahar daripada Ninja yang injeksi. Gak tahu ya kenapa, mungkin karena dia masih karbu kali. Oke, aku rasa segitu dulu ya review singkat dari Ninja karbu. Ya selanjutnya kita bakal nenggarin pure sound dari Ninja karbu. Let's go. Pure sound Ninja karbu. Yeah. Oke.